Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan ruumilise planeeringu ülesandega, aga nüüd keskendume juba sõiduteedele. Nüüd kui ma peaksin aga soovima ise uut sõiduteed luua, siis selle jaoks kasutan ma juba töövahendit Create ja vastavat Planning Road. Esmalt sulgen ma Style Palette akna ja klikin nüüd Planning Road peal. Vasaklik. Nüüd antakse mulle võimalus valida taas sõidutee stiil täpselt sellest samast pulgast, mida ma näitasin ka varasemalt, kui ma olemasolevat stiili tahtsin välja vahetada või uut looma hakata. Nii et see nimekiri on siin hetkel täpselt see sama. Ehk siis kui ma kerin päris alla ossa, ma näen, et ka minu poolt dubleeritud sõidutee stiil ja redigeeritud sõidutee laius on siin stiilina täiesti olemas. Aga oletame, et ma võtan siit esialgu täiesti juhusliku sõidutee stiili, näiteks sidewalk on kõnnitee, teen vasaku kliki sellel ja seejärel saan hakata maha märkima selle sõidutee telgjoon. Veel kord, sõidutee telgjoon on kõige iseloomulikum joon sõiduteed horisontaalis maha märkides. Horisontaalial me mõtleme, kuidas sõidutee kulgeb siin maapinna peal, ehk siis sisuliselt x, y on ainult olulised. Kõrguse võtab antud juhul see sõidutee automaatselt siit maapinnalt ja seda me saame ka hiljem redigeerida. Kui ma soovin nüüd seda sõiduteed või antud juhul kergliiklusteed hakata paigutama, siis ma teen lihtsalt ühe vasaku kliki, märkimaks ära selle algpunkt. Seejärel ma näen selliseid abijooni, mille järgi ma hakkan lihtsalt seda kõnniteed siia paigutama. Ma näen ka selle pikkust eelmisest punktist. Mul on võimalik täpselt see number ka sisse lüüa. Oletame, et see on 40 ja seejärel Enter. Ja sellisel juhul ma saan endiselt nurka muuta. Teen nüüd uuesti vasaku kliki ja saan jätkata selle kõnnitee või jalgtee lisamist. Teen jälle vasaku kliki. Kui ma nüüd ühel hetkel soovin lõpetada, siis ma teen topelt vasaku kliki. Ja seejärel lisatakse mulle juba see kõnnitee ka olemasoleva maapinna peale. Mul on võimalik igal ajahetkel seda nüüd redigeerida ja redigeerimise tähenduses ma väljun hetkel nüüd olemasolevast töövahendist, valitada siis Escape klahvi, nii et hiire kursor muutub. Ja kui ma valin selle värskelt loodud jalgtee, siis ma näen taas tuttavat road paletti, kus ma saan välja vahetada ka vastava jalgtee stiili, võibolla soovin muuta selle laiust, materjali, aga siin kaardialas ma näen tervet rida erinevaid punktikesi, mis võimaldavad mul seda konkreetset jalgteed nüüd korrigeerida. Nii horisontaalis kui ka vertikaalis. Ehk siis horisontaalis ma enne kõike vaataksin just kui seda pealt vaates ja korrigeeriksin selle paiknemist. On ta siis vasakule poole kaldu rohkem või paremale poole. Ja kui ma soovin vertikaalis muuta, siis ma pigem vaatan seda jalgteed just kui profiilist külje pealt ja saan seejärel klikkida vastaval koonusel ja öelda, et näiteks mingis punktis on see meil hoopis mingi muu kõrguslik väärtus. 30 ja Enter. Automaatselt InfraWorks tarkvaras luuakse ka täitepinnas, nii et see jalgtee ei jää selles mõttes õhku. Mul on igal ajahetkel võimalik seda korrigeerida, sealhulgas näiteks ka kukutada see uuesti maapinna peale või hoopis sellest allapoole. Näiteks panen meetri allapoole 26 ja sellisel juhul moodustub süvend, nii et toimub just kui maapinna eemaldamine. Mul on võimalik teha seal ka parem klikk ja näha erinevaid töövahendeid, mida ma saan selle konkreetse jalgtee juures täpsustada. Jalgtee kõnnide lisamisel mäletatavasti ma klikkisin vahepunktidel ja need on siis selle jalgtee tähenduses iseloomulikud punktid, mis defineerivad näiteks selle konkreetse jalgtee kõverusi, pööranguid või olulisi muudatusi näiteks kõrguslikes punktides. Ja neid punktikesi on meil võimalik alati eemaldada või neid siis juurde lisada selleks, et täpsustada selles konkreetses punkti ümbruses selle jalgtee kulgemist. Kas siis horisontaalis, XY tähenduses või vertikaalis. Ehk siis lihtne näide, kui ma ei soovi seda kõrgust muuta nüüd selles punktis, aga võib-olla siin vahepeal kuskil, siis selle jaoks ma pean lisama siia vahepeale ühe
iseloomuliku punkti, teen parema klõpsu ja ütlen add vertex. Näen, et nüüd siia punkti lisatakse uus komplekt kuubikust ja boonuses. Boonusega saan ma muuta kõrgust ja kuubikust saan muuta horisontaalis. Näiteks vasakud nuppu all hoides tirin ma selle punkti võibolla hoopis siit lisakõveruseks. Täpselt samamoodi on mul võimalik ka neid lisatud punkte eemaldada. Kui ma tean, et nende kahe punkti vahel mingit olulist muudatust ei ole, siis võin need eemaldada. Näiteks siin otsapunktis teen parema klõpsu vastava kuubiku peal ja ütlen remove vertex. Ja teen seda sama ka selle teise juures siin. Panen klõps ja remove vertex. Kui ma peaksin soovima aga taastada seda olukorda, et see sõidutee oleks mul uuesti maapinna peal, teen parema klõpsu ja ütlen drape feature. Nüüd unustatakse ära need kõrguslikud redigeerimised ja uuesti minu sõidutee või siis jalgtee istub täpselt maapinna peal ja järgib maapinna kõrgust. Sellised on põhivõimalused luua ja redigeerida Planning Road töövahendit kasutades. Kui ma selle näite siin kustutan Delete klahviga, siis analoogselt võitsin ma antud juhul redigeerida ka neid olemasolevad sõiduteid või jalgteid, kasutades neid samu niimetud objekti punkte muutmaks kõrgust või horisontaalset paigutust. Või kui ma siis peaksin soovima muuta redigeerida ristlõiget, siis teeksin seda läbi stiili. Nii nagu selle töövahendi nimetus ka ütleb, kasutame me seda töövahendit üldisemaks planeerimiseks.